Ka pai kōrua. E ai rā ki te kōrero, Tūhoe moumou kai, moumou taonga, moumou tangata ki te pō ē. Kei te kāinga o te riri, arā tētehi o ngā tino kāinga o ngā tamariki o te kohu a tōku kāinga i tēnei rā. Ko wai mai tēnei kupu a Ruātoki i taua tangata nei? Ka whakaae te mahi manu, kua waiho ana ana taonga patu tangata ki roto i te rua. Ana koinā i kitea atu te rua, Ruātoki, nē. Kia ora koutou, nau mai, haere mai ki tōku kāinga. Ki Ruātoki, ko Peter Keepa tōku nei ingoa. Masuita o te reo, kaitohu Te Urewera. Kia ora koutou. Kāre i torohi he i rā āhuatanga o te pepeha nei. Ngā ake te kupu pai ki ahau. Nō toi rā o Pōtiki te mana whenua, me nō Tūhoe te mana rangatira. Huia ka ki a tena pakea. Ko Tauroe rānei. Ano nā rā motu nei whānau i tāu mea tamariki au. Hai pēne mō ngēnei āhuatanga. Ā, kua whakaritea ia āna. Hei whānau i ngā whānau, ngā whānau whānui atu kei waho ki au. Kāore mātou e make. He maha atu ngā whānau ka hokihoki mai te Kirīmeti. Ā, koirei ka whatua tērā, ā, kia kahi te tohatoha nei. Paku nei ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. Ahakoa pērātia, ka mahue tonu tētahi ki waho nei. Ka mahue tētahi. Oh, karekau tētahi mā. E ia koe kia kore koe ki tō pupu ana māne. Māne. Hei e koe kia kia ora o tamariki ana. Mahia, mahia. Ko mātanga tō te whānau. Heke katoa mai e nā, mai nā tohutohu rā katoa mai a Ko tātou koroua, tātou kuia, nā pāpā. Nā rātou nā taonga nui nei tuku mai. Ā, hei tō kaha kē. Nē, hei tō kaha kē. Tokohia o mokopuna? Oh, kāre taea te kau. Wā hau e whakahau mai nāku katoa. Kāre noho noho ki te wāhi kotahi nei. Nā koirā te hau o te mokopuna. Ka haramai ki a koe, ana, nā hau nei. Nō reira, koinei rā e tōna kōrero o tōku kāinga o Ruātoki, ko Peter Keepa tēnei, ā, mō te karere. Kia ora koutou.